radio kuburiyadi oguliji tikudalira ino oguliji. Mawa bwino kwa inu nonse tikulandireni ku programu yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times komanso kwa inu nonse amene mukutitsatira bwino lino pa tsamba lathu la mchezo la Times 360 Malawi. Ndi mawa bwino ndithu lero ndi pa 15 July 2025. Kampeni nde yatsegulidwa dzulo. Mtsogoleri wa dziko lino usiku wapitawo analankhula ku mtundu wa Malawi ndipo mukulankhula kwawo akamba ndithu zambiri nkhani yokhudzana ndi kuonetsetsa kuti pali mtendere komanso ufulu wakachitidwe ka zinthu maka pamene tayamba kampeni kuyankhula komanso alengeza kuti yayi dera lina lililonse chigawo china chilichonse mdziko muno aliyense akhale omasuka ndithu kukachita kampeni. Izi ndi nkhani zina zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero ya kulinji. Ine ndi Leya Malikano. Sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi nzanga Wanda Msisha amene ndi mkulu ndithu wa kanema ya Times. Munthu wamkulu kwa basi. Takulandirani. Atukuza. Mwadzuka bwanji? Tazuka inu mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Ndema unoti kalenso ndi akatswiri pa nkhani za mdale Dr. George Chaima komanso achimwemwe Tsitsi. Wanda, mtsogoleri wa dziko dzulo analankhula ku mtundu wa Malawi. Mukutipo chani pa zomwe analankhula? Zinali zofunikira kuti alankhulepo to set the tone kuti kodi mene nyengo imene yatsegulidwa ikhala motani. Komanso kunaliso kufunikira kuti alankhulepo zina mwa zimene analankhulazo kunena kuti palibe munthu amene azikhala ngati ali ndi mphamvu yoposa lamulo. Chifukwa anthu ena akamazatamika amaona ngati kuti ali pamwamba pa lamulo, koma ananena ndithu mkupereka chitsanzo cha iwo ngati president kuti even ineyo sindili pamwamba pa lamulo ndimayenera kuti ndilemekeze zimene malamulo akunena. So palibe munthu wina amene azimupangisa wina kuti azikhala ngati kuti ukusumungakafike. Anapereka chitsanzo cha iwo so kuti akhala ukasegulira kampeni. Muzati bweteka atwa kaso auda akakhala kusegulira kampeni muchigawo cha pakati kena kazapita kumpoto kuzamalizira chigawo cha kuno kumwera. Komano mwina ndinenere tikuyambirira Leya kuti chimene chinali choti ambiri timadikirabe timafuna timve kuti kodi report limene adapempha mene kunachitika zipolowe mu mzinda wa Lilongwe kuti ndimafuna kuti ndikamachokera kumene ndili kuno anali ku Nigeria kuti ndizapasidwe report ya mene zinthu zaendera kumene kwambiri nandichidwe kuti kodi report imene ayilandira munali zotani ayankhulapo zotani. Komano pa nthawi imene amayankhulapo sizinakambidwepo zimene zonso zimene no zimazakhala kuti ndi zimene timakhala anthu am'Malawi ambiri tikudandaula kuti president amapereka ma directives kuti apa wali directive yakuti kodi amanyozera ndi ndani kupanga zimene a president anena zija. Kuti so that akabweraso ku mtundu wa Malawi azipereka no update on his directive, particularly on this one ambiri nandichidwe timve kuti kodi chifukwa nthawi imene muthakuona kuti makamba zambiri zonena kuti pasakhale zipolowe tipange mwakuti yet pali this issue imene imafunika do kuti ichitidwe address as he is setting now the tone ya campaign. Ndiyambe choncho mwina Amalekano. Tikulandireni George Chaima. Zamai. Tikulandireni na George Chaima. Ine kwambiri kundirandira ndipereke somoni kwa inu pamodzi ndi andevu Zamai komanso Tsitsi. Zikomo kwambiri. Mwamva amene ayambira andevu Zamai. Inu mukutipo chani pa zimene mtsogoleri wa dziko walankhula usiku wapitawo? Ine ndivomerezana nawo Wanda Msisha zimene alankhula. Nganene kuti kulankhula kumene alankhula president kuja ndi kulankhula kumene tikhozana kuti tate wa mtundu amayenera kulankhulira. Chifukwa tikatsatira kulankhula kwawo kubwinobwino tiona kuti inali speech ya mtendere
kapena yolimbikitsa mtendere, speech yomanga mtundu kuti ukhale pamodzi, inalinso speech yokumbutsa Malawi kunena kuti m'dziko lililonse mumakhala malamulo, ndipo ndi udindo wa nzika za m'dzikomo kutsatira komanso kulemekeza malamulo, kuphatikizira ngakhale iwowo a president kumene ndi wina aliyense amene ali nzipani zosiyana-siyana. A president analankhulaponso kunena kuti dziko lino ndi la Malawi, ndipo Malawi ndi aliyense wochedwa Malawi, ndipo kwawo ndi ku Malawi, kuti nthawi ya kampeni palibe munthu amene akhoza kunena kuti ayi ine kwathu ndi uko, iwe usabwereko, kapena iwe kwanu ndi uko ine sindibwerako, chifukwa dziko lino ndi la Malawi. Ndiye anamasula kunena kuti aliyense akhoza kupanga kampeni kwina kulikonse kumene angafune popanda kuletsedwa. Mawu amenewa mawu amtendere kwambiri, analimbikitsanso okavotera anthu amene analembetsa kuti asapezeke aliyense wochitisidwa mantha kapena wopsezedwa ndi wina aliyense, chifukwa kuvota kwa munthu ndi ufulu wake. Zimenezi zikuonetseratu kuti ndi mtsogoleri amene wakonda dziko, kuti dziko likhoza kukhala limodzi, anthu akhoza kukhala mwaufulu. Ndi mayang'ana kunena kuti kuchokera mbuyo monsemu amene amalankhulira a president Chakwera amalankhula mawu ofuna ndithu kuonetsa kuti tili mdziko la democracy. Komano chimene chimadabwitsa nchakuti malankhulidwe awo abwino amatsutsana ndi zintchito zimene zimachitika mboma limene akutsogolera iwo, chifukwa titengere mwachitsanzo ngati mmene Wanda wanenera kwayambirira kuti Amalawi mwina amayembekezera kuti akhoza kulankhula kwa president nkhani za report ya Ziwawa imene ananena kuti ayipeze. Ine sindiona kuti pali chifukwa choyenerera uza mtundu wa Malawi kuti chakuti ndifuna chichitike kapena ndichidziwe. Akatero iwo akachilandira akachidziwa kukhala chete. Pamenepo pamene pamadabwitsa kuti kodi zimene amalankhulazi ndi zimene amachita kapena zimene zikhoza kuchitika. Ndi president ujonena kuti ngakhale amutukwane nthawi zina sinnamvepo tsiku limodzi a president Chakwera akubwezera kutukwana, koma anyamata awo kapena chipani chawo kapena boma lawo mumapezeka anthu ambiri ochita zinthu za mtopola. Ndiye funso ndimakhala nalo ndira kuti kodi mtopola umene umachitika boma limeneli komanso mwina malankhulidwe awo anthu ndi machitidwe awo amene amakhudzana ndi boma lawo kapena chipani chawo amene amapangitsa kuti zichitika zimenezo ndi ndani, popeza iwo kulankhula kwawo kumakhala kwabwino kwa mtendere polumikiza. Ndipo ngati zimene zikuchitika ndi anthu ena, iwo wa president amakhala kuti ali kuti maganizo mwawo pakayendetsedwa ka ntchito ya dziko ngati Malawi. Ndi izizi zimene zimabweretsa mafunso ambiri kwa Malawi, koma tikati tiyang'ane a Chakwera ngati munthu, ndi munthu amene amalankhula zinthu zabwino zimene zimakwira mtima komanso zimalimbikitsa. Kotero kuti dzuloli alankhula zinthu zabwino zimene tate wa fuko anayenera kulankhula mnyengo ngati imene yakampe. Achimwemwe Tsitsi, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Ndadzuka bwino. Tiyambireni programu iyi. A president alankhulapo dzulo pa nkhani ya nyengo ino tayamba ya kampeni ino mukuti pochani. Zikomo kwambiri. Ndipereke moni kwa omvera komanso kwa anzanga Chaima komanso Wanda Msisha. Choyambirira monga amene afotokozera Chaima tisachite kubwereza zimene akamba, komano tiyamikire kuti mtsogoleri wa dziko lino walankhula monga tate wa fuko la Malawi, ndipo walankhula mosakokera mbali yake koma mongolankhula monga mmene tate wa Malawi wonse amayenera kulankhulira pamene talowa mnyengo imeneyi
pomwe anzathu andale komanso zipani adakhale akukopa anthu kuti adzawavotere pa chisankho chimene chikubwera chapa 16 September. Chimene mwina ndingafotokozepo ndi pempho limene a president anapereka kwa amalawi kuti alole kuti madera onse akhale otseguka kwa andale onse komanso zipani zonse kupanga misonkhano yokopa anthu. Ndikulankhula zimenezi pozindikira kuti nthawi zina zimatha kuchokera kumene kwa atsogoleri amadera momwe ndi mafumu. Alipo mafumu ena amatha kuganiza molakwika kuti mwina kuti achipani chimene chikulamula ndikonde ine ndinene kuti dera langa otsutsa boma asafikeko, kapena mwina achipani chotsutsa boma chimene chikuoneka kuti ndiotchuka kuderako kuti andikonde mwina ndikanize ena kudzachita msonkhano kudera lino. Ndiye nkadakonda kuti mafumu aulandire uthenga umenewu ndi kugwiritsa ntchito molingananso ndi zomwe anayankhula ama electoral commission pa za udindo umene mafumu ali nawo poonetsetsa kuti nyengo imene yokopa anthu ikhale yabata ndi mtendere. Komanso china chimene ndingafune kuti mwina ndilankhulepo ndi pempho limene mtsogoleri wa dziko lino anapereka kwa amalawi onse kuti ndi udindo wawo ngati amalawi kuti amvetsere mwakuya zimene andale akufotokoza ndi kuzilingalira kuti kodi akupereka mfundo zotani, ndipo kuti ndi udindo wawo kuti sikuti adzangosankha atsogoleri osiyana-siyana pa udindo osiyana-siyana, komano kuti adzasankhe atsogoleriwo mwachidziwitso kotero kuti kufunikira kuti aitenge nyengo imeneyi ngati ya mtengo wapatali imene itathandizire kuti amve fundo za andale komanso azipani zosiyana-siyana kuti kodi iwowa ali ndi masomphenya otani, ali ndi dongosolo lotani lofuna kupititsa miyoyo yawo patsogolo komanso chuma ndi chitukuko cha dziko lino. Zimenezi zofunikira kwambiri chifukwa choti tikamakamba za ulamuliro wa democracy timayembekezera kuti anthu akapanga chisankho chimene ndi chisankho cha chidziwitso, ndipo chidziwitso chimenechi chimachokera ku kumva mauthenga amene andale kapena zipani zosiyana-siyana zikupereka mokhudzana ndi chisankho komanso kuti kodi iwowo ayika fundo zotani zofuna kuti atukule dziko lino. China mwina chimene ndinatolaponso nchoti analankhulapo kuti nawo atolankhani ali ndi udindo oonetsetsa kuti mauthenga akufalikira ndipo zimenezi zikuchitika mwaukadaulo komanso mwina mosakondera. Nkadakonda kuti potengera pempho limeneli iwowo pozindikiranso kuti ndiye mtsogoleri wa boma aonetsetse kuti ngakhalenso nyumba za utolankhani za boma, wailesi ya boma kandi wailesi ya kanema ya boma nazonso zikhale zotseguka kwa andale onse, kwa zipani zonse, ndi cholinga chakuti nawonso amene ali otsutsa boma azipeza danga lopereka mauthenga awo kwa amalawi kudzera mu nyumba ngati zimenezi, pamene nyumba zina zimene sizili m'manja mwa boma zikuchita chimodzimodzi. Zimenezi zitathandizira kuti amalawi aone umodzi umene amaufalitsa Dr. Chakwera pakuti amalawi akuyenera kuti akhale nawo pamene tikupita kuchisankho. Komanso ndimalize ndi kunenapo zimene mwina achayima afotokoza kale, ine sindichita kuchedwapo komano kuti ndigwirizane nawo kuti pamene amalawi ambiri amakhala akuona ndi kuyamikira mtsogoleri wa dziko lino kuti amalankhula zoluzanitsa komanso zolimbikitsa umodzi pakati pa amalawi komanso kupereka uthenga wa mtendere, chimakhaladi chinthu chodabwitsa komanso chokhumudwitsa kuona kuti pamakhala zinthu zina zimene zachitika zimene mwina anthu ena akukayikira kuti achipani cholamula cha Malawi Congress mwina zitotheka kuti zikuakhudza, zomwe mwina kafukufuku wake samadziwika mathero ake kuti kodi zimenezi zathera pati. Tikulankhula izi polingalira kuti kudachitika zipolowe kulilongwe nthawi imene anthu ena amachita zionetsero zofuna kuti akuluakulu abungwe loyendetsa chisankho atule pasi udindo, ndipo kupezeka kuti kumeneko kudatuluka anthu
omwe adali ndi zikwanje omwe adasokoneza zionetserozo ndipo pamapeto pake tonse tikudziwa kuti ngakhale kuti apolisi adalipo pamalopo ena adavulazidwa ndipo zidaoneka ngati kuti apolisiwo sadapereke chitetezo kwa anthuwa ndipo mtsogoleri wa dziko linoyi adalankhula kuti iyeyi akufuna kuti alandire ripoti lofotokoza kuti kodi kwenikweni chinachitika ndi chani ndipo chiyembekezo chathu chinali choti ripoti limeneli alilandira ndipo akalilandira pachitikapo kanthu kwa anthu amene adachita za mtopola umenewo. Ndiye nkadakonda kuti mbali ya boma ayesetse ndi kuchilimika kuti nawonso alimbikitse bata ndi mtendere mu nthawi imeneyi mu nyengo imeneyi yokopa anthu poonetsetsa kuti wina aliyense amene angapezeke akuchita mchitidwe wachipolowe azimangidwa, aziyimbidwa mulandu ndipo azioneka kuti walandira chilango mcholinga choti anthu ena amene angafune kuti achitenso mchitidwe ngati omwewo azikhala mchiletso choopa kuti mwina tikachita zomwezi tingalandire chilango ngati chimene anzathu ena alandira chifukwa choti apezeka olakwa. Chabwino, tathokoza ndithu potiyambira programu iyi. Mukumvetsetsa kwanga Wanda mmene alankhulira, mmene munalankhulira Achaima komanso atsitsa amene angomaliza kulankhula kumene zikuoneka ngati kuti a president asiya nkhani zina mwina zimene zimayenereka kupangidwa address before kupanga promote mtendere. Ndi mukuyankhula kwa Achaima kuti a president akamalankhula amalankhula ndithu modekha komanso moluzanitsa Malawi. Koma ukaona zimene zikuchitika pa ground komanso mwina zimene zikuchokera kwa masapota awo ndi dziko limene wakulilamulira zimakhala zosiyana. Vuto njani? Ineyo ndine amaganizo anga. Ine kuna kwanga ndimaona kuti achakwera zoti dziko liazilamulira motsata malamulo anazikadi mwina pa mtima pawo. Komanso chikhulupiriro chokuti anthu amene akugwira nawo ntchito nawonso mwina atengera mmene wamaganizira popanda kuwagwedeza. I think pamene ndimaona ngati pali disconnect. Anthu ena amene amagwira nawo ntchito samamvesesa kuti mtsogoleri wawo akufuna kuti zinthu zitamayenda popanda iyeyo kuwagwedeza. Nde akakhala kuti anthu ajasana pange zimene a president yo amafuna amasiyabe choncho. Nde amakhala ngati anthu ajali pa chintambasale palibe amaopa kuti ukapanda kupanga zimene mwina president wakufuna china chake chikuchitikira. Amayenera kuti waja akhazikiseno kuti anthu azidziwa kuti ine ndikanena chinthu chonkusachitika mmene ine ndinaneneramo palibe amene angabwere panopa kuzandiuzaso excuse ina iliyonse amene ndichosa chifukwa chokuti ine ndikufuna kuti Amalawi amvesese kumene ndikufuna kupititsa dziko linoli chifukwa tidasankha ndiwowo. So pamenepo kwa ineyo, and that's why ndikuna kuti this is my personal conviction and opinion kuti he thinks kuti mmene amafunira iwo zinthu zawo ndi kuti anthu awo somwe anamvesesa that pamene pamazayiwalika ndipo kuti pali anthu ena ndithu amafunika kuti uzichita increase their temperature under their feet so that they must jump. Ukapanda kuwatenthesa pasi pamapazi pawo amangoyima. So he has people amene iwo amaona ngati kuti amene ndauzira amva akapanga choncho. Anthu aja katu komeko chama kakhotesa zimene akufuna iwo aja sabwera ndi chikwapo kwakwapula anthu aja kuchosa kwaonesa kuti amene sapanga amene ndikuganizira ineyo masomphenya amene ndanyamulawa amene saamvesesa sakhalaso ndi ineyo. Ndikhala ndi anthu okhawa amene akumvesesa masomphenya anga amene akudziwa kuti kachoka pano tufuna tikapite chonchi anditipanga choncho. Pamenepopo mpameneno pamazapanga chifukwa anthu ena awiri atatu folo akanakhala kuti anachosedwa. Ena obwerapo aja amaziwa kuti bwana uyu kakhala kuti sunapange zimene wakutuma ase sumapita kukakambirana naye. Komano anthu aja amakhangata nachitano chikachizolowezi wakozopereka ka directive kaja kukanyanyaniza upitabe kunchito uzikwera bechi gari exactly nothing changes. So that's the problem. Amalawi ambiri sana kukhime mwina maganizo awo kafika pamene mtsogoleri wawo anakhwimirapo ofunika chikwapo ndithu. Munthu umayenda kuti uzichita understand timu ya anthu amene kugwira nawo ntchito kuti uyu ngofunda amatuluka mu line zinkwapula kuti abwerere mu line kapena uyu asakhalepo apatsokoneza ndibweresepo wina amene afuna kuti because pakutha pa zonse these 5 years
dzina limene likhale lili mkamwa mwa anthu ndi la Chakwera, usati kuti mtima mwa Chakwera munali ndani. We don't even know some of the people amene wamagwira nawo ntchito, ife timadziwa iwowo. So chimenecho ndi chimene ubwezi chikumakhala pakati pa mtima pawo kuti dzina langa ndi limene anthu azakumbukire. Sindifuna wina wake asokoneze zimene ndinakonza kuti ndichite deliver kwa Malawi. Ndiyambe choncho. Kodi chizungu chake paja mmati chani? Chizungu cha chofana ndi decisiveness. Yes, kuti wina wake akakhala kuti sana pange zimene zozo sungabwere kwa ine. Ndimanena kuti mwachitsanzo Leya, ngati ndagwirizana kuti iwe ndine tikumane pano pa 7 o'clock kuti kwamba program ino, ngati ine sinafike pano 7 o'clock ndi palibe chimene ndinganene chomveka, ndi excuse basi ya itala linapha ya polisi anandigwira kumagwa mvula ya zipaliwali. It doesn't matter. We must be here at 7. That's the agreement. Kandi nyamuka kwa to follow ndizadikira konkunoko so that pasakhale excuse ina iliyonse to that agreement. You know why? When you vote based on the promises that they give you. Trust. Yes, and the trust. And once you have cast your vote, pamene pajapa ndi kuti you have signed an agreement. Ndi anthu amene aja asabwere kuzatembenuka kuzanena nthano zina. They must deliver. Kaya adusa pa moto, kaya uluka nyanja za mchere, to deliver what they promised, because you have an agreement with them. So they must deliver on their side. They can't come back and start giving us excuses when an agreement is already in force. So that troubles me, whereby ndimayenera kuti ndiyesese kuti mbali yanga imene nalonjeza imene yapangisa kuti anthu aja ndivomere ndichite deliver. Zimene ndizipanga sizikwakuza anthu aja ndizigona ku office ka anthu anga zigona ku office kazitani. They must just oneke ndithu. Exactly. Number 2, msanga anosuna fuso kumene kuko ukazapita ku nyumba kwa anthu said Leya, galu kuli inake kumene kupita kuja inake ali konkuja ndi galu kumene kuchafuna kuluma. For me ndimaona zinthu ziwiri, either amutu magalu uja kuti alume awo, or else ngati akuona kuti galu uja afuna kuluma akukuona sakumuuza galu uja kuti asiyende kuti zikuwasangalasa. I'm saying this chifukwa cha zimene zimachitika nziko muno. Malo ena amene kumapita you can actually see kuti kulita galu tinatake tufuna kuluma anthu. Kodi ena aka galuwa ndi ndani? You know, zimene ayankhula Chakweracha amazafika poti akuzasira no apolisi. Kodi apolisi, do they understand it in that seriousness? Kapena ndofunika kwawo pereka so kutenga special kwa ino apolisi ngati simupanga zimene ndanena apa pasi kumene koko nde kuti, because despite kuti it doesn't tell the police kuti ipanganiza kuti zakuti koma ali ni mphamvu yosankha. As it stands, we sitikudziwa kuti kodi report yalandira kapena sanalandira. Exactly. Yes, so ine ndisankhule kwambiri kuti bwalo lili makhala alendo amene taita nawo koma no ndimangofuna kuti ndinene choncho kuti unfortunately most of the people amene amagwira ndi Chakwera sana amvesesa bwana awo amagwira ntchito. Anabanga trust, and these people are not dying. They are not dying for their boss. Ukakandi bwana wabwino Leya, to appreciate a good boss. Iweyo umayenera kuti you must die for your boss. Chimene wanena bwana wako sungafune kuti chikhale chabodzayi. Bwana kaya nayankhula mophonyesa kuti he was excited, you go and deliver to make sure kuti your boss does not lie. Koma akayankhula bwana anyamato sakapanga anthu amona ngati bwana ndo abodza. Yet inuyo mangopanga manage. Ase abwana atu bajaba yankhula zakuti kaya nali excited ife pasi panopa tipanga zimene anena bwana, because our bwana must always be seen kuti zimene anena zimachitika. That's the type of people you need to work with. If they can't do that, you have no business keeping them. You have 21 million Malawians that are looking up to you. How can you keep people that are frustrating you? How? Abazikuoneka ngati atolankhani athu akonzeka tichezeka ende atolankhani athu tisanabwererenso kwa Dr. Chaima komanso Tsitsi amene tili nawo pano kuti atifotokozere kuti vuto ndi chani. Awanda apanena disconnect komanso decisiveness kuti ikuvuta pamenepa. Mwadzuka bwanji tiyese? Mwadzuka bwanji tiyese? Hello. Mphatso ukundimva? Hello. Wina kuti hello ta. Wina kuti hello eh? Yes. Monjeza kusomba hello. Wina Monjeza kumveka. Monjeza kumveka koma
wadzuka bwanji Mphatso? Ndadzuka Leya kubanda yako mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, mwina mwamsangamsanga tangocheza ndi amalawi amene uli nawo. Ndili ndi munthu mmodzi amene afuna kuti ayikirepo mlomo pa nkhani imene ilipo leroyi. Mkulu tiuzeni dzina lanu. Ine dzina langa ndine Charles Msengo kuno kumponera. Chabwino, dzulo mtsogoleri wa dziko lino mu speech yake wanena kuti anthu ochoka ku zipani zosiyanasiyana ali ndi ufulu kupita ndithu kukapanga misonkhano yokopa anthu madera osiyanasiyana. Inu ngati nzika zimene walankhula mtsogoleri wa dziko lino mwachilandira bwanji zimenezi? Mawu amene ndalandira bwino kwambiri, ndamvetsa mwachete, ndalandira bwino kwambiri, mawu anzeru, mawu amphamvu, komanso kungowaona iwo paokhaja kwera standi yawo ndimene chanditi kuti safuna phokoso safuna chiwawa. Komano kulankhula kwa mtsogoleri sikuphula kanthu kwambiri chifukwa achinyamata ndamene amakhala background, ndamene akuyenda background mapanga za chiwawa ngati zimene zicha. Ndekhala konda kuti speech imene alankhula president sazipani zotsutsa alankhulaso speech yomweja. Komanso kuchipaniso zimene ngati ya MCP DPP yacha kumene kumakhala ma director of campaign komanso mkulu wa chinyamata. Anthu amene wawa ndamene ofunika kwambiri atalankhulapo zinthu ngati zimene zifana amene amaoneka ngati kuti amachochera ziwawa zikati chinyamata thangula background omapanga pafukosa. Chabwino, Leya ndimenemo ndithu alankhulira amene ndinawo pano. Ndithokoze kwambiri Mphatso. TS bwanji? TS iweleya kumene ku Blantyre. Inetu ndadzuka bwino, tangocheza ndi amalawi amene uli nawo komanso tiuze mbali imene uli. Chabwino, apapa ndili ku Zomba ku dera lotchedwa ku Namwali ndi mmodzi iso yanzika kumeneko ndiye mwina poyamba angozitchula dzina kuti omvera adziwe. Mwina tatikumbutsani dzina lino. Ine dzina langa ndine Alfred Chimasula. Chabwino, ndiye dzulotu a president mu speech yawo anayankhulapo ndithu kunena kuti ndithu chipani chilichonse chili ndi ufulu okapanga campaign dera lina lililonse komanso ndithu anthu akhale ndi ufulu oyankhula bwinobwino. Mwina mu zimene anayankhula president dzulo ndemanga yako mwina kukhala yotani? Ine mawu amenewa ndalandira monga nzika ya dziko lino la Malawi. Chimene tingapemphe chokuti ife monga amalawi amene tili magawo osiyanasiyana tialole azipaniwa abwere maderatu ndipo timvetsere chilichonse chimene akunena. Tisalole kuti tiyambise ziwawa pamalo pamene pali misonkhano kapena kuti zochitika zina zonse sandale, koma tialole abwere maderatu osiyanasiyana. Ndimene afotokozera amene wakuno ku Namwali. Tathokoza kwambiri TS. Zikomo. Zikomo apa tionenso mtolankhani wathu wina Osman wadzuka bwanji? Hello Leya. Ine ndadzuka bwino ndifuse iwe kumeneko. Ndadzuka bwino, mwina tangocheza ndi amalawi amene uli nawo komanso tifotokozere dera limene uli. Okay, Leya ine kuno kusalima ndi kuno timati kusalima centro kuchipatala kwenikweni dera la Chilembwe. Apa ndili ndi amalawi awiri atatu amene afunike maganizo awo kuna kuti dzulo kampeni yatsegulidwa ndipo mtsogoleri wa dziko lino anayankhula kuti aliyense akhoza kuchita kampeni imene angachitire dera lililonse. Ndo apa mwina choyamba mzanga nkhani zimene mwambiri iwe mawu akukhala utani kapena ndemanga yako pa zimene yankhula president dzulo zikukhala. Ndi please ngwangu. Iwewe unakusalima. Nganga mkhani mine ndi yauri ngare mali yese umaso ngare yese mali yauri kampeni mine kunekani ndantendere yauri ngawa kampeni mine after kupanga zisankho kupeza president watu president azakhala watu so chipani yose yindu fuluka panga ku campaign lilose komanso boma lilose fori tose nda Malawi so jimendu pempheni yauri malali yese ayenera asunge bara ndintendere kuti zisankho zimene zakhale za peace as one Malawi. Okay, Leya apaso ndili ndi mmodzi mwa amalawi amene afuna nkwesa maganizo awo. Mwina choyamba ndikuzotera ku dzina lanu koma. Ine dzina langa ndi Steven Tambula kuno kusalima. Okay, tinakuti nkhani ndimene mwayiva ito president anakuti aliyense ali ndi ufulu wopanga kampeni imene angapangire kuyankhula amene angayankhulire ino ngati Malawi mwina mwake maana kuzikhala utani. Ine mawu anga ndongopempha Malawi ambiri kuna kuti tipange kampeni mwamtendere ndi kunena kuti unalese ali ndi ufulu wathuwo tisaphwanyirenso ufulu wa anthu ena
mbuyo mukakhala kuchitika zinthu ziwawa chani nde tisatengere kuti ife ndachipani chanji tonse tidziwe kuti ndife Malawi kaya ndife ampingo wanji koma tonse tidziwe kuti ndife Malawi mayi wathu ndi mmodzi Malawi izi ndizasankha kama makhasala azatilamula ifeyo nde tisakhale ndi moyo woti tiphwanyane maufulu ayi zikomo. Tathokoza kwambiri Osman. Ine sinathokoza kunolea zikomo kwambiri tsiku lopambana. Zikomo. Yayi kulankhula ndithu kwa Malawi kumeneko tisanapite kwa inu amene tili nanu pano atsitsi komanso achayima tingowerengapo uthenga umodzi kuchokera kwa anthu amene akutitsatira pa tsamba la mchezo la Facebook akuti Wanda Walasa apule athu analekerera zambiri zikuonongeka azikwanje apanga mitopola yambiri yet no action was taken. Izi ndizokhumudwitsa in a democratic country. Ngati zipongwe zinachitika ku parliament ma videos anthu anaona yet no one was arrested. We are not safe as a country. Kulankhula ndithu kwa Malawi enanso amene akutitsatira pakadali pano. Yes. Achayima muta kulankhulapo zotani a president alankhula apanga declare kuti dziko lino ndi dziko la wina aliyense ali ndi ufulu ochititsa msonkhano pena paliponse koma nkhani iyi mwayifotokozayi ya zikwanje komanso anthu amene akhala akuchita za mtopola chifukwa si zikwanje zokha tinabweranso pano Wanda kuzanena kuti ku Phalombe kunachitikanso zipolowe. Ku Blantyre kunonso chimodzimodzi ku Eastern region chimodzimodzi ku Mzuzu chimodzimodzi koma nkhanizi sizinapangidwe address. Izi zitha kusokoneza bwanji zimene alankhula mtsogoleri wa dziko komanso pamene anthu akupita pa ground kukachita campaign. Yambega ndi kuchikira ndemanga zimene nanena kuandasisha garo aliyense amadziwa mbuyo yake ndipo ndikukhulupiriraso kuti wantchito wina aliyense amakhala bwana wake ndipo bwana akuuza kuti ira ntchito iyi umayenera kugwira iweyo ukapanda kugwira ntchito imeneyi imatanthauza zinthu ziwiri. Bwana uja mwina ukufuna kuti ntchito yake ilephereke kuyenda bwino iweyo uchite ku contribute kapena utengeko gawo kufuna kulepheretsa ntchito ya bwana wakoyo ndi udindo wako. Cha namba 2 chimatanthauza kuti bwanayo ukamuona umamuderera chichewa chabwino nkuderera onena kuti awasangandilamulire ineso ndine munthu wamphamvu kwambiri kuposa iwo ndipo ndikhoza kuchita chilichonse chimene ndingafune kuchita bwanayo palibe chimene angachite. Ndiye kwambiri zimene timakhala tikuona mu utsogoleri wa Chakwera zimaoneka kuti ali ndi anthu amene akugwira nawo ntchito pansi pawo. Anthu amenewo amafuna udindo wa Chakwera tisabise iyayi. Anthu amenewo amafunitsitsa kuti Chakwera aoneke kukhala munthu olephera ndipo zimaonetsadi kuti udindo wa Chakwerawo iwo wa Chakwerawo amalephera ndithu. Kulephera nkwakuti anthu akakhala kuti akuchita zimene zikutsutsana ndi iwe pamene iweyo uli pa udindo umene wapatsidwa mwa malamulo iweyo mafuna kuitsa ntchito malamulo ako kapena malamulo a dziko kuthana ndi choipa. Ndipo izi zimene takhala tikutaba kuti zoipa zakhala zikuchitika mboma limeneli koma Chakwerawo ngati president wa dziko okhazikitsidwa pa mpando mwa malamulo palibe chilichonse chimene achitapo ngakhale kufikira na lero. Sangaloze iwowo sangaloze ngakhale walankhulira kapena walankhulira boma kunena kuti pachiwawa chilichonse chimene chinachitika apa uyu ndamene tinamanga ndipo nkhani yake ili kukoti palibe. Ngati zimene ndikunena izi zabodza maitane olankhulira boma kapena Chakwera abwere pakuli njiwina ineso nzakhalepo ndipo akamabwera adzabwere ndumbo nomene wo adzapatsa Malawi kuti adziwe. Ndi uku kumene kukuonetsa kunyozera utsogoleri wa Chakwera kapena kufuna kulepheretsa udindo wawo ndiponso zikutsindikira kulephera kwa utsogoleri wawo. Ndiye mukandifunsa kuti tichite chani kapena pachitike chani ineyo ndimafuna kunena kuti uthenga ukalowa mkhutu umayala ndithu umamveka
ndipo achakwerawo ndi mtsogoleri ndithu wa dziko lino ndipo adakali mtsogoleri. Chimene akulankhula iwo alankhula ngati tate mmene tinanena koyambirira kucha, ndiponso alankhula ndi authority kapena ulamuliro, kotero kuti dziko lonse chimene alankhula achakwera ngati tikufuna chisankho cha bata ndi mtendere timvere titsatire zimene achakwera anena. Wina akapezeka ochita zotsutsana ndizi ndiye kuti ndi ndani wa dziko, chifukwa achakwerawo is a head of state. Kayachokera kumbali ya chipani cholamula, kayachokera kumbali ya zipani zotsutsa, munthu ameneyo amangidwe. Vuto lina limene limafuna mfotokozereni ndakuti polisi imakhala ngati kuti idagulidwa ndi achipani, ndipo udindo wawo ndi ukadaulo wawo pa ntchito ya polisi unatha. Chimene apolisi amayiwala nchakuti iwo adafunsira ntchito mwa malamulo ndi kulembedwa ntchitonso mwa malamulo, ndipo timayembekezera kuti amene analembedwa ntchitoyo anaphunzitsidwa ntchito yawo mwa ukadaulo, ndipo akuyenera kugwira ntchitoyo mpaka atamwalira kapena atatenga pensioni kapena mwenanso atachita misala. Koma awa achipaniwa andalewa udindo wawo umakhala wa temporary, wa lero mawa kuchokapo. Taona nduna ukhala pa mpando lero mawa kuchotsedwa. Nthawi imene zikuchotsedwa kapena anthu amene wa achipani akuchotsedwa pa mpando ndikuti mphamvu zawonso zikutha. Ndiye ngati aononga lamulo apolisi mogwirizana ndi awawa achipaniwa kawiri amene amakhala victim wankulu amakhala ya apolisi kumene. Ndiye ndikudabwa kuti apolisi amasankha kutenga mbali kufuna kuteteza anthu andale komanso kumvera anthu andale, pamene amene amalemba ntchito ndikuwalipira ndikhamu la anthu amalawi 21 million. So ine ndinene kuti pambali pa ife anthu kumvera zimene apresident anena, apolisi agwiritse ntchito mphamvu za ukadaulo wawo kutumikira amalawi, ngakhale wandale atafuna kuti awaopseze mwantundu wina uliwonse. Ukhale udindo wa akuluakulu apolisi kuteteza apolisi anzawo amene ali maudindo ang'onoang'ono. Chifukwaso awa akuluakulu apolisi amafuna kukhala ndi mphamvu kwambiri kusiyana ndi anyamata amene akutsatira malamulo. Mapeto ake anyamata amene ali pansi pawo amagwira ntchito ija mwamantha zimene sizili zoyenerera m'malamulo a dziko. Ndiye mwina ndimalize motero liye pakali pano. Chabwino ndibwere kwa Atsitsi. In practical terms, do you think all political parties will now feel freer and safer to campaign everywhere? Based on zimene anthu mukufotokoza apa mukamba apa kuti anthu amasuka adi kuchokera mu mawu amene a president alankhula. For me, I think mina tiyankhulekije kuti ndikuona kuti potengera tikaphatikiza zinthu ziwiri kuti mtsogoleri wa dziko walankhula komanso zimenezi zimachokera pa zochitika zosiyana-siyana zimene zinali kumawa kwa dzulo pomwe nyengo imeneyi anthu imakhazikitsidwa kulilongo. Tikaphatikiza zonsezi ndikuona ngati kuti zipani zikhala ndisizemasika kuchita misonkhano ena paliponse. Komano mwina chachikulu ndi zimene omvera ankula komanso achalimata mwina mutakhala pafupi bwinobwino ndi foni yanuyo simukumveka bwinobwino Atsitsi. Okay, chabwino. Sindoziwa kuti pamenepo mwina kapena zikumvekako bwino. Pamenepo mukumveka ndithu. Aha, chabwino. So ndimatero kuti kwa ine ndikuona kuti kuthetsa zipolowe kutheke bwino lomwe komanso chachikulu kuti zipani zikhale zomasuka kuchita misonkhano dera lina lililonse Malawi muno zitengera zimene anthu ena omvera afotokozapo komanso zimene achayima afotokoza. Ndinamva kwa wina amene anafotokoza kuti nkofunikira kuti zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko lino zitsatidwenso ndi apulani zonse kuphatikizapo saboma kuti nawonso auze owatsatirawo ndi kuwamema kuti
akhale okonzeka kupanga misonkhano yokopa anthu imene ilibe ziwawa. Komanso anatchulapo makamaka za atsogoleri a Chinyamata mzipani zosiyanasiyana chifukwa choti kawirikawiri amene amagwiritsidwa ntchito kuchita mchitidwe wa mtopola kapena waziwawa ndi achinyamata. Kotero kuti nkadakonda pakadaonekera ndithu kuti atsogoleri a Chinyamata mzipani zosiyanasiyana makamaka zipani zikulu za MCP ndi DDP nawonso ali kutsogolo kulimbikitsa ndi kuonetsetsa kuti achinyamata otsatira zipani zimenezi akupewa mchitidwe wa mtopola. ndimafuna nomungo yankhulano apa kuti achayima mwamva zimene afotokoza. Komanso awanda msisha mwamva zimene afotokoza kuti kodi izizi zonsezi tikapherezera a president kubwera ndikulankhulapo izi ngakhale nkhani izi sizinathe zimene tafotokoza panozi. Mukuona kuti anthu amasukadi, anthu andalewa amasukadi, a opposition kapena olamulawa amasukadi kupita dera lina lililonse ndikukachita kampeni. Kwa ine ndikuona ngati kuti kumasuka kukhalapo chifukwa chake ndimatero kuti zimenezi tizilumikizenso ndi zomwe zinalankhulidwa kumamawa kwa dzuloli pamene nyengo yokopa anthu imakhazikitsidwa ku Lilongwe. Ndikunena zimenezi chifukwa choti pamene mwambo umene umachitika apolisi analankhulapo njira zawo zimene atatsate kuonetsetsa kuti kuli chitetezo chokhwima mu nyengo imeneyi. Komanso nawo abungwe limene loyendetsa chisankho anafotokoza zimene lamulo limanena ku nkhani yokhudzana ndi nyengo imeneyi kuti kodi azipani akuyenera kutsatira ndondomeko zotani, komanso magulu osiyanasiyana okhudzidwa akuyenera kuchita zotani pofuna kuonetsetsa kuti imeneyi ikhale yabata ndi mtendere. Ndiye kwa ine ndikuona ngati kuti zimenezi ndi chilimbikitso kwa andale kuti akhale omasuka kupezeka pena paliponse. Komabe ndimafunabe nditsindike kuti kumasuka kwawo kuoneka pamene misonkhanoyi yayambika ndipo mwina akachita msonkhano kudera limene kumadziwika kuti kumachokera chipani china chimene mwina chakhala chikuchita za mtopola mbuyomu osafuna kuti ena achiteko msonkhano. Ndiye zimenezi kuti zitheke zikufunika kuti akuluakulu azipani zokhudzidwawo akhale kuti ali patsogolo kulimbikitsa achinyamata ndi owatsatira onse m'madera amenewo kuti asakhudzidwe ndi mchitidwe wonse wazipolowe komanso ziwawa. Komanso chachikulu monga tanena kale pozindikira kuti zipolowe zimene zidachitika mbuyomu anthu ake mpaka lero sadamangidwe ndipo palibe amene adalamulidwa kuti alangire chilango chifukwa cha ziwawa zimenezo. Pamafunikira kuti pamene tikulowa mnyengo imeneyi ngakhale kuti mbuyomu palibe chomwe chachitika koma kuyambira pano kupita chitsogolo ngati angapezeke wina aliyense ochita mchitidwe umenewo apolisi amumange ndipo amabwalo a milandu amugamule ndipo ngati munthu angapezeke olakwa alandire ndithu chilango chokhwima chimene chitapereke mziro kwa Malawi ena kuti mchitidwe waziwawa pandale siwoyenera mdziko mwathu muno. Tsitsi ndimati mwayimira pabwino. Kuyankhula mdziko muno sikumativuta. I think timalankhula zinthu za mphamvu. If there's one thing no one can fault us on is how we talk. Komano mwina you think kuti kulankhula kokha panopa kukhoza kumpasa munthu kulimba mtima kuti this time around zimene zankhulidwa zitheka kapena kuti anthu tidziwe kumene tiupita timaona kumene tiuchokera sitinakatha kutseka za kumbuyoko mene mwanenera apo pomwe kuti zimene zili outstanding kuonesana pamene pajapa kuti no anthu amene anapanga ziwawa zakuti amangidwa posayang'ana kuti ndi ambali yakuti agwidwa akuyankha milandu yawo ejang kuchokirano pamene pajapa kuti mutha kuona kuti asatuluke soya kuti mmene tapangira papa mutikuonesa kuti sitipanga tolerate mchitidwe ngati uwu. Therefore ndikukuuzani panopa Malawi it's open to campaign mutha kupita paliponse chifukwa amene ena akhala kusokoneza mbuyomo padakali panopa tanjata tapanga chakuti simukuona ngati kuti zimene zozo zikanakhala ngati zopereka chiyembekezo kwambiri kupatula mawu amene mwina akhala kungokambidwa kwa nthawi yaitali atsitsi. Kwa ine ndikuona kuti mukunenazo ndizoona kuti action kapena kuti kuchitapo kanthu ndi zomwe zili zofunikira zomwe zingathandizire kuthetseratu mchitidwe umenewu waziwawa.
kotero kuti mmene ndikulankhula kuti pakufunika kuti andale alimbikitse anthu awo kuti apewe mchitidwe umenewu komanso kupita chitsogolo wina aliyense ochita mchitidwe umenewu amangidwe ndi kulandira chilango choyenerera. Si ndikutanthauza kuti ndiye kuti zambuyomzi tizisiyiretu. Kwa ine ndimaona ngati kuti ndi chinthu chofunika kuti pamene apresident alankhula zimenezi ndipo sanaphatikizepo chimene mwina amalawi ena timayembekezera kuti mwina alankhulapo nkhani yokhudzana ndi zipolowe zomwe zakhala zikuchitika mbuyo kuti iwo ngati mtsogoleri wa dziko komanso otsogolera boma akuchitako chani pofuna kuonetsetsa kuti amene akukhudzidwa amangidwa komanso alandira chilango. Nkadakonda kuti popeza nyimbo imeneyi ndi ya masiku 60 nkadakonda kuti mwina pamene tikufika kumapeto kwa mwezi uno pomwe zitadziwike kuti kodi akuyimira chipani chakuti ndi ndani ndipo otsatana naye ngati running mate ndani, tikhale kuti tafika pa mulingo wakuti zonse zambuyomu tatsala nazo. Kotero kuti ndi pempho langa kwa president kuti landire kapena awatchukumitse amene akuyenera kuwapatsa ripoti lofotokoza za zipolowe zimene akhala akudikira kuti amve, ndicho linga chakuti achitepo kanthu ndikuonetsetsa kuti amene adakhudzidwa pochita zipolowe ngati zimenezi alandire ndithu chilango. Ndikuona ngati kuti zimenezi ndi zimene zingapereke uthenga weniweni kwa Malawi kuti mtsogoleri wa dziko lino akudana ndi ziwawa ndipo panopo tikulowa mu nyengo yokopa anthu imene sitikufuna kuti ziwawa za mtundu wina uliwonse. Komanso pali china chimene ndimafuna kulankhula kuti kupita chitsogolo ku nkhani yokhudzana ndi anzathu ogwira ntchito za polisi. Pa malamulo awo amene apolisi amatsatira akamagwira ntchito zawo zosiyanasiyana pali kandime kena kamene kamafotokoza kuti apolisi adzapereka chitetezo kwa Malawi onse mano kamadzapitiriza kukamba konso zokhudzana ndi kuti adzayenera kutumikira boma la nthawi imeneyo kapena kuti the government of the day. Nkadakonda kuti mwina ndime imeneyi ikanatambasulidwa bwino lomwe kapena ngati pali pofunika kuyiwunikiranso ndi kufotokoza kuti kodi akati government of the day akuyenera kutumikira boma la nthawi imeneyo mwina malingana ndi nthawi 10 seconds mungomalizitsa tsitsi. Ya ndikuona ngati kuti mwina nkutheka kuti ndime imeneyi ndimene nthawi zina imatisokoneza ndi kupangitsa kuti amene ali mchipani cholamula nthawi zina aziona ngati kuti apolisi amayenera azigwira ntchito yopititsa patsogolo zolinga zawo osati kutumikira Amalawi onse. Zikomo kwambiri. Pomalizira penipeni momba Nkota achayima atsitsanena kuti a president akuyenereka apange act achitepo kanthu osati kungolankhula chabe anthu akamapereka ma nomination nkhani za mbuyozi tithane nazo. Pomalizira penipeni, when do you think the president should act on this issue, outstanding issue imene tukambayi kuti izi zimene alankhula dzulozi zithekedi? Mongomba Nkota a minute achayima. Okay, ine ndimalize motero kuti ndadziwitsa president kuti amalankhula bwino kwambiri kumazongo olankhula zawo mtundu wa Malawi zatitopetsa. Azilankhula zinthu zabwino zimene alankhulazi koma tizionetsetsa kuti chimene chalakwika azichikonza chifukwa amene amaononga kwambiri ndi anthu awo amene ali nawo boma lawo ndi chipani chawo. Izi zimathandizira kuti Amalawi azitayaso chikhulupiriro mwa iwo kutonthauza kuti anthu ena ndi amene amaonongetsa dzina ndi mbiri yawo. Kwa polisi ndimafuna kuti izi zomangoti yesi sa chifukwa chokuti wandale wakuuzani kuti mpange zinthu mukudziwa kuti nzolakwika zimenezi zithe chifukwa ziononga mbiri ya polisi ngakhalenso mbiri ya iwowo. Pali anthu ena atu pano ali kundende chifukwa chakuti adangoti yesi sa kuuza wandaleyo pano ndamene akudya makobiri ake iwowo ali kundende. Izizi tichite monga mwa malamulo kuteteza Amalawi onse. Mwina ndimalize motero. Wanda pomalizira umaliza motani? Mbusa akamalalika asamaone ngati akungwalalikira anthu.
azimva so nawo so tenga wake uja mina kulalikira uja ndembusa bwino don't think you're preaching to the people, you're also preaching to yourself. Akamankhula chakwera I don't know that MCP amaziwa kuti zimene akulankhula zakulankhula so ndiwo kapena kuona ngati akulankhula ndiye nawo because he could have turned around nkwauza ino aku MCP kuchipani kwanga sindi palibe hata kutetezeni mukaphwanya malamulo andi pa police mundimve bwinobwino ngati kuchipinda kwanga kuso kuli adani gwirani. You understand? You need to go that mile so that people must know you are serious. And if you don't arrest the people, even now kuchipani kwanga, then I'll fire you. Ukafika pepa jaba ntamaziwa nukuti oh I think bwana akuti masula because ya police aja amakhani mantha chifukwa maudindo awo aja amakhala appointed. So bwana wawo uja amakhala kuopa kuti apa ukakhala kuti sunayendese bwinobwino ukhozopezeka kuti uli kunja kumphepo kunja kunkwa mphepo mayi anthu amateteza ntchito zawo. So police must be independent in its sense, osati to be seen maoneka ngati kuti ukhala ngati iya imene amayankhula ivi na tsitsa nthawi ndi imene yatha kulankhula kwanu kumveka ngati kuti wina wake akuteteza ina ake. Ayi ndikuona kuti apolisi aja samagwira ntchito amaziwa kuti akadusa malire nake apanga. So a president must ensure them kuti palibe atazakupyezeni because you're being professional yambani kwangako ngati kuliti anthu tinataki tofunika tigwidwe asako tigwireni timetoto kuti anthu adziwe kuti we are serious. Chabwino munso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 15 July 2025 tikumanenso mawa nthawi yomwe ija ya 5 minutes past 7 mu program ina ya kulinji. Ine ndileya Malekano. Programu iyi ndinali ndi Awanda Msisha, Chimwemwe Tsitsi komanso Dr. George Chaima. Mwakoma nonse. Oguliji,